Кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ хӑйӗн тӑванӗсен вил тӑприсене тирпейлесе тӑрасси. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗ ҫак ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫӑвасене тасатсах тӑраҫҫӗ кунта. Кӑҫал вара Тӑрӑн ялӗ ҫывӑхӗнчи масар ҫинче вырӑнти халӑх тӑрӑшнипе часавай ҫӗклесе лартнӑ. Варнава пиллӗхӗпе ӑна Шупашкар районӗн благочиннӑйӗ Николай Мазиков протоиерей сӑвапланӑ. Масар чӑвашшӑн ӗлӗкренпех сӑваплӑ вырӑн шутланать. Кунта иртни упранать-ҫке. Тӑрӑн ялӗ ҫывӑхӗнчи масар пӗчӗк мар. Кунта ларса канмалли, хӗлле ӑшӑнмалли ҫурт та пур. Анчах халӑха чиркӳ ҫитмен, ҫавӑнпа та ӑна ҫӗклеме ӗмӗтленнӗ. Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Виталий Павлов ентешӗнчен Сергей Лукьянов архитектортан проект туса пама ыйтнӑ. Сергей Пантелеймонович хӑех шӑнкӑравларӗ те каларӗ, что эп килӗшетӗп не только проект кӑна мар, хӑй часовнине те тума шантарчӗ, калас пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вот питӗ савӑнӑҫ пулчӗ пирӗншӗн пуриншӗн те. Конечно, вот нумай тӑкакӗ ӗҫӗсем, конечно, тиенчӗҫ каласшӑн Сергей Пантелеймонович ҫине, Лукьянов Сергей Пантелеймонович ҫине. Нумай ӗҫ туса ирттерчӗ. Ну, эпир тоже халӑхсем патне тухса калаҫни ӗнтӗ вӑл лайӑх пулчӗ. Вӗсем те халӑх та аякра юлмарӗ каласшӑн. Пурте пӗрле тӑрӑшнипеле ҫакӑн пек хитре часовня ҫак ҫӑва территоринче в целом ӗнтӗ хамӑр Тӑрӑн енчи ҫакӑн пек хитре часовня ҫӗкленчӗ. Часавая Сергий Радонежский ҫветтуй ҫуралнӑранпа 700 ҫул тултарнине халалланӑ. Унӑн турӑшне вырнаҫтарнӑ. Алӑксемпе ҫурта тыткӑчне чӑваш эрешӗпе илемлетнӗ. Халӑх ҫӑва ҫине кӗрсенех чи малтан часавайра ҫурта лартать. Тӑрӑн ялӗнче кӗҫех тепӗр савӑнӑҫлӑ самант та пулӗ. Республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа клуб ҫӗклеҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.